Ju ju, Gozen Buddho dicche. Ecche olode Boisakhi Purnima din, Subo Boisakhi Purnima, Siji Boisakhi Purnima. Ei Boisakhi Purnimat Bhogoban Buddho jormo oye, Buddhotto lab gocche, Mahaparinirban lab gocche. Te se tinen ghotona sombonde hiju hobor lai ei video gan olode gorana oi. Aja gorong video gan sajoi song seba, hodani sajoi song suniba aja ragongor. Jodi hodani mon di sunode oi, guruttopurno hoda hiju hoito pei paro. Te senotte olode ei Boisakhi Purnima upolokke hiju tomare hoda sunongor. Ei Boisakhi Purnima dinot ama Bhogoban Buddho, Gautam Buddho jormo oye, jokkene te jormo oye ei Boisakhi Purnima dinot moddhe. Te te olode 7 tuj bareye jormo onar sade sade. Te olode oyede tamma dagedi, padi budoi olode pittimit pocchegidi. Te ui se ojagadi noi ama Bhogoban Buddho. Tamma dagedi padi budoi mane nigillegidi. Ortat hira jemon silor pattorottun padi budoi nigilon, ei Bhogoban Buddho dhormo dayo seba otte. Mane tara ojagadi bar non, dagedi olode den dagedi padi budoi mane nigilonni. Te ama Buddho jogon pittimit jormo oye, jormo onar sate sate 7 tuj bareye. 7 tuj barey puroi te aro olode te satto poddo phul putton ta hucchunot. Te te siyet adi ette ette hoyede, "Ami josto, ami sresto, ibe mor sej jormo, ar mui hono bobot, hono jagat, hono junit jormo no om ar." Ei hodan te hoye. Ami degide, sunide, hobor peide, itihas gadile Kristanor Jisu, Muslimunor Hozrot Muhammod, jidukko Bhogoban mane oi jeyonnoi, Sri Krishna, Ram, hi hi mane iya aro agon Hinduunor, tara Bhogoban hiyo ingiri adi no paron, jormo oyono hoda hoi no paron. Ekmatro ama Buddho jormo onei oi hoda hoi pacche, adi pacche. Te aro te adanar sade sade poddo phul satto putton. Tumi onyo dhormo, onyo jatir dhormo grontho puri sele hobor peba, singiri adi pacchon nahi proman age nahi. Tripitok gadi sele hobor peba, ama Buddho adi pacche na no pare. Te hi hom, bohut geni pondit banditunno suni pai se hodani. Ehotte olode ei Boisakhi Purnima dinot Buddhogun jormo on, tara jormo onar sade sade adi paron, hoda hoi paron. Hono Bhogobane mane singiri hoda hoi pacchon bilinei, adi pacchon bilinei, hono proman no nigile, hono hobor pa no oi. Ekmatro ama Buddhore proman pa jai, mane itihas gadile dega jai. Ehotte ei Boisakhi Purnima dinno amar hub guruttopurno din. Te aro olode ei Boisakhi Purnima dinot ama Gautam Buddho songsar sari jene jei, te 6 bojor song kotor sadhona gocchegoi. Hoto hi hom nijej bondo gurinei, te olode bhabona gocche, sok hadinei bhabona gocche, uboj kabaj bhabona gocche, ekka ekka bhat hei hei, ekka ekka pani heye, uboj kabaj bhabona gocche. Hintu senokke guri 1 bojor, 2 bojor, 3 bojor, 4 bojor, 5 bojor, 6 bojor song bhabona gocche. Nei mane oi no parer. Tar poredi ei Boisakhi Purnima dinno jogon ecche, sujodattun jogon pai, mane moddhom ponna obolombon gocche Deboraj Indro sahajjoi. Deboraj Indro sahajjo gurinei, moddho pot obolombon gurinei, moddho pottan durinei duri, ei Boisakhi Purnima dinot Sujota payechan hanar por, hi hom, belle jogon bhabonat bocche, kotor tobossa songkolpo guri mane bhabonat je bocche, hotte, "Ei heyegan mor sini gele jok, goli gele jok, poji gele jok, mone ole iben mui morong, Jokkon Buddhor gyan, sorbogoda gyan lab no gorong, sedokkon ei asonottun no udim. Ortat Buddho Goya Bodhi Brikko, Bodhi Palongot bojine boji se songkolpogan gocche. Te se songkolpogan gurine guri mare oto hoto je tare ontorai podrob gocche, tare je ecche nana babotte maror osubo iye degeye, maror konya roti aroti trishna sigun oto lub degeyonni, je te bojro asonottun no udi, ei se kotor sadhona gurinei guri ei Boisagi Purnima dinot sorbogoda gyan peye. Sorbogoda gyan penei pei bek jani pacche ei songsar onitto, dukkomoy, jora bedi, moron bedi, mane jora dukko, jormo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko, ei se dukkani upolobdhi guri pacche. Ei Boisagi Purnima dinot olode ama Buddho gyan lab gocche. Ehatte ei dinno ostanto guruttopurno din amar. Te ar olode ei Boisagi Purnima dinot Bhogoban Buddho 45 bojor song dhormo prochar goranar por ecche Buddhotto lab gocche de hoya 45 bojor song mane dhormo prochar gotte gotte 80 bojor boyojot ei Boisagi Purnima dinot Mahaparinirban lab gocche. Jen sochorachor beboharik ijebe, lokik ijebe hon, ortat mocche, manuccho mocche, nichechan thik gocche. Hintu Buddho bhasai jara orohot on, sigun olode porinirban lab goron. Ei ama Bhogoban Buddho ei Boisagi Purnima dinot porinirban lab gocche. Oi ekko sal gajor tole mane porinei pori, ei se sal gaccho mane gorat mane te porinirban lab gocche. Hodo debodai, hodo manobe mane tare sot sroddha somman gocchonoi, margo phol lab gocchon, saj desona suni sunoi. Eotte ei Boisagi Purnima dinno olode amar olode hub guruttopurno din. Ei Boisagi Purnima dinot bek Buddhistune batti angana dorkar, hiyongot jei jei, hiyongot jana dorkar, batti angana dorkar. Ami je Biju palei, amar Buddhistunor nuo bojor suru oi ei Boisagi Purnima dinor hoyar por por. Ei hotte olode ei Boisagi Purnima dinno amar hub guruttopurno sohokare palana dorkar. Te hiju bej no honei ar, iyen honei thum guri dongor. Mo hodani judi bul tul ole borjonune map guriba, ar gurojonune, upasok upasika-une nij gune songsodon guriba. Indi mike bajadon, ekka osubide or, se karone mui iyot oi dujenei bek pranir mongol kamona gurinei guri ecche iyottun bidai longor, bidai nijangor. Judi hi hom mo hodani gom lagede oi, ei video an share guri di pariba. Bekkunore patturu turu janenei sogol prani sugi odok hoi hoi mo hodani iyot dujei dilung.